Tış işler nazirligi qırımlı Ruslan Zeytullayevge apis müddetiniñ artırılması sebebinden qatiy narazılığını bildirdi. Evel Rusiye Federatsiyasınıñ Yuqarı mahkemesi apis müddetini 12 yıldan 15 yılğa qadar köterdi. İmayesiniñ şikâyet arizasına baqmadan, Kiyev Rusiye tarafından Ukraina vatandaşlarınıñ taqibini toqtatmaq ve BMT Halqara mahkemesiniñ emrini yerine ketirmege talap ete. Zeytullayevni Rusiyede terrorizmde qabaatlaylar. Qırımtatarnıñ özü bunı iftira olaraq tanıy. Ükümniñ ilân etilmesinden soñ Zeytullayev kene Rostov SİZOsında açlıqnı ilân etti. Oña omdusmen ve konsulnı kirsetmege ve onı Ukrainağa qaytarmağa talap ete. Nevbetteki sefer halqımız birligini kösterdi. Ketirilgen iç bir delilimiz nazarğa alınmadı. İşiniñ uquqiy olmağanını tamamınen kösterdik. BMT Adalet mahkemesine.